bunyi wek. Apa itu? Ada kodoknya ya? Mana kodoknya bunyi wek gitu? Mana yang nggak pakai celana ya? Mana yang nggak pakai celana ya? Namanya siapa namanya? Nih, Mbak namanya siapa? Mbak? Siapa namanya? Namanya siapa? Namanya siapa? Nama kamu? Nah, kok malu tanya namanya? Udah sekolah belum? Belum sekolah ya? Umur 5. Ini siapa sih? Pengen kenal sih siapa namanya? Ini adik siapa namanya? Nih. Adik siapa namanya? Oke. Hei, Siapa namanya? Lagi serius ya nonton apa ya? Anak-anak kalau udah nonton HP gitu udah pokoknya nggak bisa diganggu. Panggil nggak denger. Oh ya, maaf. Kasih daun lidah buaya cepet sembuh mas. Dolesin itu dalamnya itu langsung kering. Daun lidah buaya itu bagus untuk obat luar dalam. Asam lambung aja sembuh dari itu daun lidah buaya. ini apa? Dikerok aja, kerok dalamnya itu dan dimakan pakai madu. Kalau bisa pakai susu kental manis itu, susu bendera kental manis, dicampur jadi satu. Asam lambung sembuh. Minum 2 atau 3 kali udah sembuh itu. Coba tenggorok lagi.
Abah kita lintas mah. Sini. Akan makan bro.